Chinram Au Aw rak thlir a ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 20, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Sumhrang lamah do awknak a sosang. Falam peng do awknak ah CDF pakhat mual liam. Tamu pengkulh PDF hmunpi in colh lai tlunglantu pawl ralkap ṭuan sal dingin an ko. PRA Makui in Ngaphe peng sung ih bing cinnak eka 30 hrawng an samsak. Hrilawknak ṭum hnihnak khalah Cian Khai party in nehnak tam sawn an ngah lala. Kan ram hruaitu bik a dotu hmuahhmuah cu rallam phuang tlukah kan ruat ding, tiin Iran President in a sim, timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Sumhrang lamah do awknak a sosang. Chin ramkulh Falam khuapi la sal ding ih hmunram nortu ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl cu Falam peng Sumhrang khua kiangah do awknak nasa zetin a suak ih ralhrang lam thi le hriamtuar an tam. Cun Sumhrang khua kiangkap ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak camp pahnih khal Chin ralkap pawl in mani sun ah an kap ih an laksak ngah thei nain ralhrang lam in drone le vanzam in bom an thlak ciamco ruangah Chin ralkap pawl dung an sip sal, tiah thuthang hram hnen in thei a si. Thuthang hram cun Uibula lam ihsin Falam hon pantu ralhrang pawl cu Sumhrang khua kiangah ṭanhmun an khuar ih caan ziangmawzat sung kahdonak a daih hnu mizan January ni 18 zinglam nazi 9 in nazi 10 tiang Chin ralkap ṭangrual pawl thawn an kap aw ciamco sal. Mizan do awknak ah ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak camp pahnih cu Chin ralkap pawl in an laksak ngah thei nain ralhrang pawl in drone le vanzam in bom an thlak ciamco ruangah dung an sip sal. Do awknak ah ralhrang pawl in drone fate le a tummi pasarih an hman tlunah jet fighter in bom vei li le Y-12 vanzam in bom 23 hrawng an thlak. Ralhrang lam thi le hriamtuar an tam vekin Chin ralkap lam khalah thi le hriamtuar kan um ve, tiah The Voice of Chinland hnenah a sim. Ralhrang hin Falam khuapi laksal an duh ruangah Taingen lam in hmunram an hon nor ih Uibula lam khal in an nor. Taingen lam in hong sotu ralhrang pawl cu Khuangli khua kiangah ṭanhmun an khuar ih Uibula lam in rak kaitu ralhrang pawl cu Sumhrang khua kiangah ṭanhmun an khuar. Tuvekin Falam khuapi la sal ding ih hmunram nortu ralhrang pawl cu Chin ralkap ṭangrual pawl in theitawk suah in an rak kham rero ih ralhrang lam minung a zatel an thih zo thu ṭuanvo neitu pawl ih simrelnak in thei a si. Falam peng do awknak ah CDF pakhat mual liam. Chin ramkulh Matupi peng ah hrambun in dothlengnak sual rerotu Chinland Council sungtel CDF Matupi ralkap Salai Zoram cu MOD operation an nei lai. Do awknak sosan tuknak ralram hmun pakhat ah ram le miphun hrang a nunnak a hlan, tiah CDF Matupi in January ni 19 ah thu an suah. CDF Matupi ralkap Salai Zoram cu Chin ramkulh saklam Falam khuapi la sal ding ih hmunram nortu ralhrang pawl an do rero lai. January ni 18 ah khan ram le miphun hrang nunnak hlan a si. CDF Matupi ih ralbawi bik Salai Anthony khal in 2025 December ni 12 ah khan do awknak sosan tuknak Chin ramkulh saklam Falam peng sungah ram le miphun hrang a nunnak rak hlan ve zo. Paralṭha Salai Zoram cun Chin miphun dothlengnak hrang a thutiammi vekin a nunnak hlanmi cu CDF Matupi in upatnak sang bik kan pe ih tantami sungkua pawl khal kan lo tuarpi tuk, tiah CDF Matupi cun an thusuahmi sungah an tarlang. Tamu pengkulh PDF hmunpi in colh lai tlunglantu pawl ralkap ṭuan sal dingin an ko. Sakai ramṭhen Tamu pengkulh number 1 military hmunram command zung hnuai ah ralkap ṭuan in colh lai tlunglantu pawl cu anmah le battalion cio ah hnaṭuan sal dingin NUG cozah Ministry of Defence number 1 military hmunram Tamu pengkulh command zung in January ni 17 ah thu an suah. Number 1 military hmunram Tamu pengkulh command zung le command zung hnuai ummi Battalion 1, Battalion 2, Battalion 3, Battalion 4 le Battalion 5 ihsin colh lai tlunglantu ralkap zaten nan hna ah kir sal dingin kan lo theihter a si. Colh lai tlunglantu siseh, thuhla phunphun ruangih hnaṭuan a cawl zotu ralkap zate in 2026 January thlacem hlanah nanmah le nan battalion cio ih nan kir sal thu theihternak nan nei ding ih hna nan ṭuan sal ding. Theihternak nan tuah lo ih hna nan ṭuan sal lo asile PDF ralkap dan vekin kaih nan si ding ih hremnak pek nan si ding, tiah NUG cozah Ministry of Defence number 1 military hmunram Tamu pengkulh command zung cun an thusuahmi sungah an tarlang. PRA Makui in Ngaphe peng sung ih bing cinnak eka 30 hrawng an samsak. Makui ramṭhen Ngaphe peng sungah bing cinnak eka 30 hrawng an samsak thu PRA Makui in thu an suah. PRA Makui ralkap pawl in December ni 16 le ni 17 ah khan Ngaphe peng thlanglam ih bing cinnak ram pawl cu an samsakmi a si. Bing cinnak ram pawl hi eka 30 hrawng a si ih a neitu pawl an zingzoi nain felfai in an thei lo. PRA Makui ram ah ritthei si thawn pehpar awmi a cingtu siseh, a zuartu siseh, a leitu pawl khal nasa tukin kan cek rero a si, tiah an tarlang. Makui ramṭhen sung tlangpar ram pawl ah hin bing cinnak ram pawl hi na a phatsan lai ihsin rak um zo a si ih palik pawl khal in sumpai lai in cin an awihmi a si, tiah tualsungmi pawl cun an sim. Cuvek thotho in Makui ramṭhen Ngaphe peng tlangpar ram pawl khalah ralhrang pawl in sumpai lai in bing cin an awi, tiah tualsungmi pawl in an sim. Hrilawknak ṭum hnihnak khalah Ciankhayi Party in nehnak tam sawn an ngah lala. Ralhrang pawl tuahmi election a ṭum hnihnak ih nehnak cotu palai 52 hmin le vote result pawl cu ralhrang hnuai ih UEC in January ni 15 ah tlangthannak an nei. Himi palai 52 sungah Ciankhayi Party ihsin palai 44 rori in nehnak an co lala. Nehnak cotu cazin an tarlangmi pawl cu Kachin ramkulh, Karen ramkulh, Mon ramkulh, Sakai ramṭhen, Tanintai ramṭhen, Paku ramṭhen, Makui ramṭhen, Manli ramṭhen, Yangkung ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen le Shan ramkulh pawl ihsin nehnak cotu palai cazin pawl an si. Palai 52 sungah Mon Nginguyi Party ihsin palai pali, Dayin Tasi Lung Nginguyi Party ihsin palai pahnih, Karen National Democratic Party ihsin palai pakhat le Kachin State People Party ihsin palai pakhat pawl in nehnak an co thei ve ih a dang hmuahhmuah cu Ciankhayi Party ih palai hlir an si. Election a ṭum khatnak khalah Ciankhayi Party ihsin palai 102 rori in nehnak an co zo ih a ṭum hnihnak thawn kom cun palai 146 rori in nehnak an co zo. A ra dingmi January ni 25 khalah election a ṭum thumnak an tuah lala ding ih cumi ding hrangah Paku ramṭhen sung pengpi pariat pawl ah kilhimnak lam nasa tukin an nei rero zo. Ralhrang cun election a ṭum khatnak le a ṭum hnihnak ih kan tonmi zoh in vote thlaktu pawl an him theinak ding hrang theitawk kan suah ding tiin thu an suah. Kan ram hruaitu bik a dotu hmuahhmuah cu ral an phuang tlukah kan ruat ding tiin Iran President in a sim. Iran ram ih thuneihnak sang bik neitu Ayatollah Ali Khamenei cu ziangtivekin an rak do si khalle Iran thawn do aw dingin ral an phuang tlukah kan ruat ding tiin Iran President in January ni 18 ah ralrinnak a pe. Iran ram cozah dokalh ih duhphornak tuahtu pawl cu thuneitu lam in an vuak that, an kah that ruangih minung thawngtel an thih hnu US President Donald Trump cun Ayatollah Ali Khamenei hin dik zetin an ram hruai thei lo ruangah Iran ah hruaitu thar an ṭul thu a sim. USA hin thlathawk lam khalah Venezuela ram sung tiang lut in an president an kaisak zo ruangah Iran ram ih thuneihnak sang bik neitu Ayatollah Ali Khamenei khal cuvekin an kai ve ke maw timi titi lengvak rong darh ciamcomi a si. Cumi ruangah Iran president in kannih Iran cun kan ram hruaitu bik an tokpang a si ahcun kan zohlem men lo ding, ralpi kan tho ci ding tiin X media ihsin ralrinnak a run pe. Tubaite ah khan Ayatollah Ali Khamenei in duhphornak sungah minung thawngtel an thi zo timi thudik a si a ti ih dunglam in thapetu Donald Trump hi mawhphurtu bik a si tiah a mawhthluk. Trump cun Iran ram hi ukawknak dik lo hnuai ah an dinhmun a si tuk thlang. Ayatollah Ali Khamenei ih thil tuah ṭha bik umsun pakhat cu duhphornak tuahtu minung 800 hrawng thlaitha an tumnak a sutsalmi lawng a si tiah Trump cun a sim. Tufang Iran ram sung cang rero laimi cozah dokalh ih duhphornak sungah mithi minung 3000 lenglo an um zo thu an dinhmun rak zohtu milai covo hrang cangvaitu pawl in January ni 17 ah an sim. January ni 17 ah internet malte a ngah sal thu milai covo hrang cangvaitu pawl ih simrelnak in thei si. Tuihni tiang Iran rampi huap ih cangmi duhphornak ah mithi minung 3090 tiang an um zo ih cumi sungah minung 2885 pawl cu khuasungmi pawl an si. A dang pawl cu kilhimnak latu pawl an si tiah milai covo hrang cangvaitu pawl in an report sungah an tarlang. Tui dinhmun ahcun Iran cozah in Duhphorhnak tuahtu pawl ralkap cahnak hmang ih a ṭhekdarhmi pawl khal zia um dinhmun lam a si thu Iran ram sung thuthang hram pawl in an sim. Cuvek thotho in Iran khualipi Tehran khalah duhphorhnak tuahtu pawl cu ni li hrawng an rei deuh thu thuthang hram in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.